Abantwana kule ngingqi bahamba umgama obalela kwiikhilomitha ezisibhozo ukuze bafike esikolweni. Kumaxesha amaninzi bahamba bebaninzi ukuze bakhuseleke. Kodwa ukulibaleka kwemaski kube neziphumo ezikrakra kwencindi yekhala nokukhokelela ekubeni omnye wabo adlwengulwe. Uyise womntwana ufuna ukwazi ukuba umntwana wakhe bekutheni engazinikwa imaski kwezo zasesikolweni. Yabona nje ubulungisa mne ngifuna ukuthi bube khona nje South Africa yonke. Umuntu obulele odlwengulile angcono anganikwa ibail kuthathwe izinqumo ezinqala ngaye. Inkokheli yasekudlaleni lisigxeke kabukhali esehlo. Silindele ukuthi lufike enkantolo la khona okuyothathwa khona isinqumo ukuthi umntwana unokwenzeke kangakanani. Amapolisa athi umkhanelo neminyaka eyi-17 ubudala uza kuvela enkundleni kungekudala. Kuthiwa ingane ena-12 years bekade ihamba emahoholo area eDonnybrook la ekuthiwa bese ibanjelwe wesilisa ona-17 wayedlwengula. Kutheke ngokusiza investigation yamaphoyisa nokusiza umphakathi akwazi amaphoyisa amthole lo wesilisa ona-17 waseboshwa-ke namhlanje. Kwingxelo ekhutshwe liSebe leMfundo ephondweni limemelele ukuba abazali baqinisekise ukuba abantwana babo bayayithobela imithetho yemiqathango yentsholongwane yecorona kuquka nokunxiba imaski maxa onke. Usapho linethemba lokuba umthetho uza kudlala indima yawo lo gama umntwana esiwe kwindawo ekhuselekileyo.